Damena sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus, di bagasan Minggu Kantateon, hata ni debata naga bijamita tuhita, imana tersurat di 2 Musa 15 ayat 10 sia rodi ayat 20 sada. Songroma natar surat disi. Ai bongot tu bagasalau dohoda ni si Firaun dohot akka huretana rodi parsihudulna. Jadi di pasuang jahuba ma akka ai ni lauti mangaluku pinasida. Alayang gohala Israel mardala dinamahiyang donasida di tonga-tonga ni laut. Dungi ditiup si Miriam boru panurirang, iboto ni si Aaron odap sada di bagasa tanganna. Jala ruar sude akka buru-buru marudur-rudur mangihuton ibana masih tiup odap nabi. Jadi maridde taripar masih Miriam tunasida, maridde mahamutu Jahoba, aimar mulia situtudo ibana. Hoda doho parsihudulna di usopon tu bagasan laut. Ido sahat ni hatai. Damang dainang di bagasan mingguon, nagabe ojahan ima maridde mahamu di debata. Di bagasan mingguon masuk mahita tu bagasan minggu na marguarkan tati. Astuanna edde hokamu masada edde nai baru di debata. Songo dia do edde na pinasahat ni bangsoi di bagasa turpukon. Di pasahat bangso Israel do edde puji-pujian doho las ni roha nasida di pabahenan ni debata. Napamonakon nasida. Di palua debata do bangsoi sian pangalitian ni Raja Parao. Manang Firaun. Sasitong na nunga tarhurung bangsoi dina dilele ni si Firaun dohot akka soldaduna nasida. Songon na swadong do sasitong na bedalan nasida asa malua sian inganan parhorsihan di inganan na margoar pihakirot. Alai di patupa debatado dalat di nasida asa malua sian rimas ni Raja Firaun. Di bola debatado laut nagabidalan na mahiyang di bangsoi. Dung sahat nasida di bariba ni aeki di padumu debatama muselauti. Laos disima lonong Raja Firaun doho akka soldaduna. Malua jalamonang mabangsoi sian Mesir. Na pinamonang ni debata. Tutu dang ala ni haguguon ni bangsoi asagabi malua nasida. Debatado paluahon nasida. Sian naswadong bedalan si todongon asa maddaw sian pangalilian ni Raja Firaun. Gabi tupama dalan nasiad debata. Dalan ruar sian hamatean, dalan tuhamonangan tuhanguluan. Marnida jala marningot saluhut na pabahenan ni debata ima. Marulupulup do bangsoi mamuji-muji debata, marhite edde. Ima edde hamonangan nasida. Damang dainang. Ojahan ni minggu tao didok maridde mahamu di debata. Tutu dang tarsira kuria sian edde. Molo tapar rohahod diganup nasa minggut tapi gumudang addo edde sian aka fotum introitus tangiang jamita do lanasing na. Tabbado muse aka kur manang edde puji-pujian sian punguan ama punguan paropuan songoni sian aka naposo. Kubudangat do tutu edde sian di partoding ni parmingguan ni songoni nang di partangyang ape. Di sialani i rikot boto otak aha do edde. Molo di Wikipedia didok bernyanyi atau bersenandung adalah suatu tindakan vokal atau aspek perbuatan fisik untuk menghasilkan hal musikal dengan menggunakan suara dan juga menambah pidato reguler.
Tentunya ditambah dengan menambahkan nada suara yang berkelanjutan dalam penggunaannya, serta irama dan berbagai teknik vokal lainnya. Molo tapai hutihut asal mula doho pakorhon yedei, boy dohonon, songo dalan nia lugu disada bagas manang disada jabu. Songo ni magobaran ni pangatusyon ni edei. Sian roha doho pikiran naragam di sahalak jolma, boy do tubui gabi edde disialakan amasa di bagasang nguluna, boy ala nilas ni roha, habot ni roha, do ni roha, doho aka lan na asingna namaragami. Manang boy do tubu edde sian pangatusyon nama bahen ragam ni pakilala di roha doho pikiranna na dipatuduhon marhite edde. Disiala tubuh di rohana holong tudonganna, dede homma edde na patuduho kolongna. Manang laho manugunugu donganna, gabi tercipta ma edde na laho manugunugu. Disiala hirim rohana, dihasadaun nisada bangso, tercipta nisi wage Rudolf Supratman ma edde Indonesia Raya. Songoni dia ka edde na asingna. Dung dia dehon edde, sahat ma na di rohana, manang na pinikiran nai tuaka na ubigisa. Hira songoni ma pangatusion ni edde di hasomalanna. Damang dainang, marhiti turupukon, dipatuduhom matuhita na maredde do bangso na pinalua jalan na pinamonang ni debatai. Las ni roha doho ulup-ulup na dibagasar roha na sida, dipatuduhon may marhiti edde. Dibagasan edde ima dipatuduhon hasangapon ni debata, dohot hamonangan na siya debata. Dipasangap na sida debata, ay dibatado na paluaho bangsoy siyan gonggoman ni Misir, dohot siyan haguguon ni rimas ni Sipiraun. Songonima nagabi gobaran ni edde niaka na porsean waing. Ima edde hamonangan, ay nung nga ditobus jala di palua di batahi tasian subia ni dosa dohot tamatean. Tutu las dorohatta di sialani jala marulup-ulup. Ima nagabi edde ni huria di panubusion dohot haluaon nasian debatai. Di barita hoddo muse, jumolodo si Miriam imay botoni si Aaron maniop udap jala marudur mamuse aka buru-buru mangihutoni bana si tiop odap nabe. Molo di hasomalan ni si habata honotta songon namar tubba manasida huhu marebas di namaredei nasida. Songoni manasida mangedeho puji-pujian nasian las ni roha nasida di hamonangan nasiat debatai. Molo tapatudus diedde ni huria songon edde paskamai, manang songon edde ari pesta Natal. Tubudo edde nai baru di bangsoi. Markantate do bangsoi dia kana pina masa ni debata. Songoni madingulu niya kana porsea mana kuria sinuaing. Nunga tung masay gudang aka edde na diciptahon. Jala na tay dehon. Luhut na do edde tubu siyan aka na masa dingulu. Doho di partodion niya kana porsea. Isarana hiadora tabigi manang jujut doro taedehon edde nomor 210 siyai. Boasa jala alania hado gabi adong edde. Dibaritahon jala sejarah namadok adong masahala na poso di Irlandia na margoar Joseph Medicott Scriven. Nunga marpadan laho mardonga saripe ibana dohot sahala borua na hinaholonganna. 3 taon maliling na ibana dohot nanaing orwanna na hinaholongan nay. Mangarade huhut paimahon ari naung binohol na sida laho majalo pasu-pasu pardonga saripeoni. Nunga tung masay jono ari pamasu-masuon na sida. Alay dia mana masa. Lonong jalamate do nanaing orwan nai diay. Say tumatangis do si Joseph jalalungus si tuturuhana.
Disialani lungun ni rohanai, pidda maibana dohok natoras boruna tu Kanada. Nang penang pidda ibana, alay saitong do lungur rohana. Jala saitong do diingot ibana na masa ditikirap dohok borua nanaing orwanai. Dilungun ni rohanai ma, disuraton ibana hata ni sada edde, na dibagasan hata batak. Didokma judulna Isedo Ali-alita. Gabi pamujiat dohok tangiang na patugu horroha do edde na diciptahon ni si Josepi. Nang pe dibagasan lungun ni roha si tutui bana na tidak dikon ni nanaing orwanai. Siani rikot do tutu boto otak pangalapation ni sada edde na taedehon. Asa molo didok songon akapade musik rupani, asa dapot soul ni edde. Molo dapot do soul ni edde, molo diedehon makorhon mai tunamang edehon dohok dia kana ubigi edde. Jala songon ido dinggan namang edehon edde ni huria. Edde pujiat do manang edde mangakui dosa, manang edde hamonangan, manang edde panugu-nugu tudongan, manang edde panidangion di haporseaon, manang edde tangiang dohot edde akana asingna. Ido bahed di buku edde aka horong ni edde. Asamar hiteima muse manusun partording ni partangyangan dohok parmingguan di sada-sada huria. Asa dapot mamuse sol ni edde dohot sol ni partangyangan dohot parmingguani. Mangihuk mamuse akakor manang paduan suara di huria. Asa napai huton guar ni minggu doho ojahan ni minggui. Asa marhitei lam tu dapot nama dai ni ganup nasa parmingguani. Jalan apa tuduhon sada dohot dos niroha di pamujion tu debata. Damang dainang molo maredde aka paredde asing ni namanga tusi di edde na di edde honna rikot do muse boto onna tuise do edde manang tuise do edde di edde hon. Molo di huria na parjolo ia edde sudedo na pasangapod debata. Molo holan panuguot tudonga do edde manakola panidangion na di rohana alay dang pasangapod debata dang masuk itu horong ni edde ni huria. Isarana edde orang ketiga, manang edde si birong-birong. Dang edde ni huriai jala dak kuria, jala molo dilapati dang napasangapod debata hata ni edde. Baliksa maralo do tuhata pangajarion ni debata. Disyalani di bagasa minggu kantateon, ditugihom mahita asa maredde di debata. Ia maredde di debata, imana mangedehon edde na pasangapod debata. Dang na pasangapod jol mana parjolo, apalagi na pasangapod diri ni paredde. Ayak kabangso dohok na porsea di debatado, natalup sian saluhut na rohana mangedehon hasangapon ni debatai. Aidang dia tusi si piraun dohok sibolis mangedehon hasangapon ni debata sian saluhut na rohana. Disyalani i maredde mahamu di debata hamua kana porsea ainunga tarpasu-pasu hita di pabahenan ni debata. Jalalam tarpasu-pasu mahita molo maredde hita di debata. Disyala godang do na dinggan pakorhon niya kana maredde. Mangihuto na kapadde bisuk gabi pasu-pasu do na maredde dohok na ubigi edde di pikiran, di pamatang, di parsaoran, di parningotan, di pakilalaan, di roha songoni, didak danak asalam malomak katai dohot gudang dope pakorhon pasu-pasu ni edde. Lumobima pakorhon ni edde ni huria dia kana porsea ala makorhod do tutuguni ha porseaon pamujion parsobaon tu debata.
Tung masay godang do tutu pasu-pasu ni debata. Tai dehom masaluhut na pabahenan nay. Dalat tamay madok mauliate. Doho na pasangap po debata diganup na saruhat tabi. Jala siyan saluhut na roha. Didok mahita marhite-hite mingguon. Mared de mahamu di debata. Tuhan debata mana mamasu-masu hita saluhut na. Tai dehom masa da edinay baru di debata. Tau hasangapon di ibana. Amin.